Horsey, horsey. I love your white one so Umagat. Wow. Zion. Bad ka. Hi, Zion. Are you happy? Let's Yep. Look, horse. Wow. Horsey, horsey. Hi, Mama. Antayin natin yung puti. Whee! Ha? Good, Joy? Good? Good? Yeah. Oto. Cute. Lahat na ito. Doors, Joy? Boss, dalawang kami tapos. Pangalan nito? Ay, Faye. bang kayo naman dalawa niya? Indang. Ate, bitaw ko na ate. Kasi Madyo, ma'am. Madjo. Mama, Mama, Ayun, no? I-zoomin mo na lang, Bunso. Hi. Oh. Ay, oh. Ilang ikot to, boss? Depende kayo. Maya, maya. Tatlong ikot? Kayo yan, ma'am, matulog. Ah, gusto mo nakahiga? Yung iba ma'am, nahiga. Yeah, Joy, yeah. Ay, ba, ma'am, nahiga? Yeah. Ma'am, mga nakasasyam lang po. Po. Ma'am, may edit na yun. Po. Tayo. Yeah, okay. 80 shoot na to sa mga itlog. Sa itlog. Wah. Yeah. Di, ma'am, meron din. Ito, pinakamatanda. 20 years old, ma'am. Happy? Matay na po. Pinakamatanda dito eh. 35 years old. Pa lang to ma'am. Hindi, ma'am, kasi mga naghabi. Ay, nasasakyan. Nakasakyan na. Ay, happy. Talagang pahinga. Yan mga pinakamalalakas mga babae, ma'am. Kaya lapit nyo nga daw, pipipicturean lang kami. Yung look mo. Wow. Patay. At tumatay. Kaya pala ano siya. Ako. Pwede magpalit ng sasakay? Bawal. Ayan, dyan na lang. Picture. Picture. Sayon. Picture, stay. Wow. Yemoy! Ako maganda. Oh, Hindi naman yan tatakbo kung higitin mo, liliko lang yan. Say, look mo no. Uy, Don. No.
Hinihimas kasi tayo eh. Sayang siya. Tatang lakad. Bye. Bye! Bye, sayang. Bye, bye. Bye, bye, Papa Love. Last one ikot na ate ha. Uy, na tayo. Nandiyan. Overtake, overtake. Hu, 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 hu. Nay, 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 May nay, naman nay, na po ba ng talaga sa'yo? nay, nay, nay. Gawin mo, nay, May nay. naman na. Ganun yung pares to. Paidol ta. Nay, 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 nay. Nanay. Nay, wife, wife. Kanino pares to? Ha? Ikaw sa'yo pares to. Kayo. Hu, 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 hu. Hu, hu, hu. Gawin mo, hu, hu. Hi, horse. Hi. Hi, horse. Hi, horse. Sabi mo. Hoy. Say hi, ate. Ano mo to? Nay, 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 nay. Sabi mo, nay, nay. Nay, nay. Nay, nay. Ay, bait Nay. na ito. Nay. Hi, mama daw. Okay na, boss? Ah. Okay naman ah. Okay na. Diretso na tayo. Yo, may tip na, may tip na. Nay. Pag doon na, gutom na ako eh. Okay. May dive na ba to? May dive na to? Oo. Go.